Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго «Иргадулаб» передача. Гучал кьурабазда кьучӀав рукъ рухъун, хъуби гӀадин ккола хунздерил рукъзал, хъахӀал рагъабазде гвангъун бакъги щун, паркъелел рихьула рукъзазул гордал. Гьаниб цӀа бакарал кверал чӀахъайги, квегӀенаб бакӀалда рукӀел кунчӀарал, кьочӀол умумузул гузби чӀахъайги, берцинаб бакӀалда росуги барал. Цебесан гӀебеде гӀодов вукӀарав, буртина чи гӀадин ккола гӀакару, гӀиял къалабаца бацизабураб накӀкӀил парччахӀилан ккола гӀинчӀеру. ГӀатӀидал кӀкӀалазда тӀасанги борчӀун, ворчӀами кьола дуй кьили мегӀералъ, кьурул хъвалхьабазда нахъаса баккун, бакъ-моцӀ ахӀула дуй итлъа мегӀералъ. ГӀадамал гӀемераб, гӀеблъи кӀудияб, рагӀал бихьулареб шагьар буго гьаб, район жаниб чӀараб, чӀалда бергьараб, байрахъал росараб росу буго гьаб. Загьид ХӀажиев. Авар улкаялъул кутакаб тахшагьарлъун букӀараб, бо мацӀ бижиялъе жиндир мацӀ руценлъун батараб, таманал росабазе мисал босиялъе асуллъун хутӀараб Хунзахъ росулъ 1898-абилеб соналъ гьавуна Загьид ХӀажиев. Цо гьитӀинабго хабар Загьид ХӀажиясул хӀакъалъулъ бицинилан кканаха. Загьид ХӀажиев дида тӀоцеве вихьана 1970-абилеб соналъ дун цӀализе лъугьарахъ. Гьев ккола дир вацаласул бакьад. ГӀемерисеб мехалъ дун йикӀунаан гьезулъ. Гьесул ясал цӀар рукӀана ЗулхӀижат, цӀакъ ракӀбащада цӀалуяхъинегӀанги гьелъ, дие эбеллъиги гьавуна, яцлъиги гьавуна, цӀакъ ниж цоцазе хириял чагӀи рукӀана ЗулхӀижатги дунги. ЗулхӀижат йикӀан гьезул хъизаналда 13 айлъ лъимер. 12 лъимерги хун, нахъе хутӀарайго гьей ЗулхӀижат. Дица суал кьун гьелъие, гьелгуни лъимал, рес гьечӀеб хъизанги букӀинчӀахъ, кинил нужер хварайилан. Гъолъ ун дида, искусственный рукӀанил киналнигиха, эбелалда рахь букӀинчӀила. ЦохӀого, цохӀо васулго гьезул, дида гьесул суратги бихьана, гьитӀина 5 сон бараб гӀадин жо велосипедалда рекӀун бахъараб къайисилан. Гьанже гьесул цӀар лъура, гьесулго кӀиго внукги, цо внучкаги йигоха. Гьел внукалги Махачкалалда руго, внучкаги йиго гьей Турциялда, гьениб йиго хъизан лъимергун, гьелъулги цо яс йиго. КӀиго внуказулги руго, цо-цо васги, цо-цо ясги, кӀи-кӀи лъимер руго гьезулгиха. Гьев жуго цӀакъ внешний кутакалда приятный чи вукӀана Загьид, гьайбатаб калами къо вукӀана. Гьеб 5 соналъ гьениб йигехъ дида гьесул лъабго предложение дида гьес олел рагӀичӀо. ГьедигӀанги гӀодове виччара, хабар гьечӀи, жиндирго рокъой гусун хъвали, цӀалули, печатать гьоли, гьел жади вуссун вукӀуна, ахӀи, эв гӀамал берцинчи вукӀана. Вообще-го, цӀакъ и внешнийги, и внутренний кинабго рахъ босаниги, гьев вукӀана кутакалда цӀодораги, гьайбатаги, гӀадамги хирия. Гьалбал камураб заман букӀунароанил доб заманалъил ун бицун ЗулхӀижатица, Махачкалалда доб заманалъ нилъер Хунзахъ гӀемер чагӀиги гьечӀеб заманалъ, цӀализе рачӀаралги, унтушорлъун рачӀаралги гӀемерисей гьезул гьенир рещтӀун рукӀун ругоха. Гъолъ абулаха, хъизан йикӀан гьесул ГӀабидатил ун, цӀа берцина, гьайбатаб, кутакалда приятный гӀадан йикӀана. Цингиги гьениб жодор кидаго тӀад чагӀи рукӀунанила, регизе бакӀ гӀоларун гӀадинил бицунан гьезул ясалъ. Нижги кидаго гьенир рукӀана. МагӀарухъ рачӀаралщиналги ниж гьезул гьенир рукӀунан, дуни цӀалун яхъинегӀан гьениса гӀедего гӀадин йикӀунан. КӀвараб жо дицаги гьолан, гъолъги гьолан, кӀиго яцал гӀадинан, ракӀги бащалъун, ургъелги бикьун рукӀунан, элда дун гьитӀинал яги дида кӀудиял киданиги кколароан. Гьедин гӀадан йикӀан гьей ЗулхӀижат, гьей хванаха гьаб ковидалъул соналъ, ковидалъ рехани гъарин. Загьид ХӀажи хвана 73-й годалъ. Дун рокъове кӀинчӀо, цӀибил ракӀаризе уна ниж. Дун рокъове щвелалде берцинго гӀадин тар гьев хвезеги хун уже, къаси рокъове ячӀиналде эв уже вукъизе эхеде ун ватана. Дун ячӀинегӀан гьанже гьадин телефоналги рукӀунароан, дун ячӀинегӀан чӀун ятана гъой ясгиха, цадахъ эхеде унелги, гъозул гъойхалъ кӀиялъ гьабал касалдой кӀиго васал рукӀана. Гъолги дида аскӀо тезеха, щивун аракинали лъазе дун ячӀинегӀан лъалхъун ватана, гъоги цеце вукъизе ун. Гьел гьединан букӀанаха нижерги гьесулги лъагӀел-хъвай. Эл цӀакъ лъимал переживать гьавулан, цӀакъ нухалъ хирияв чи вукӀана. Гордухъанги ваккун азбар къваналдаса дове гъвегӀан гьел лъимал ун рихьани, зул хӀижа лъимал рихьулечӀил азе вачӀунаан, гъол жиндиргоги гъолго нихведал, гъо цӀацӀа ракӀ берлъун вукӀунев вукӀунатил гъо, соседний дворалцин ун, безул тӀагӀин эсие эл бегьуларон. Гьедин чи вукӀанаха Загьид, дида кутакал тӀан бициниги лъазеги эсул гӀемер жо щиха лъали, дун гьен цӀалулей щивав соналъ, гьедин гӀамал берцин чи вукӀанил гурони, айзе жо гьечӀо эсул хӀакъалъулъ. ГьечӀо ГӀабидат дида цӀакъ лъикӀ лъала, нижер мадугьалихъ йикӀан элъул яцал, дой ячӀунан кидаго, кутакал тӀан приятный гӀаданги йикӀан гьей, кидаго Махачкалалда йикӀунах, нухалги рачун, риидал эхеде ячӀун йикӀунан ай. Загьид ХӀажиев, гьединго эсас цеве хварай эсул хъизан ГӀабидатги йиго гьада, хабзал рагӀалда гӀадин чатадил хабзалъ юкъун, Загьидги йиго эниго вукъун, гьеб зонодаги цӀакъ берцин-берцин рагӀи ругун хъизанлъи эс хъван рикӀара. Загьид ХӀажиевасул эмен килас босарав рагъухъанлъунги, рекӀараб зополкалъул чотӀахъанлъунги, хӀеж борхарав бусурбанчилъунги лъалаан росулъ. Загьид ХӀажиевасе гӀолаго тарбия кьезе, кьури гьечӀеб нух абадиялда лъезе ХӀава кӀодоги ятана. Гьелда лъикӀ лъалаан хундерил хабар-каламги, кици-биценги, берцинлъи рагӀарал магӀарул кучӀдулги, карамалъи бахчараб маргьабиги. Къуръан цӀалун хадуб Хунзахъ росуги тун аскӀобегӀан бугеб ГӀободаги, гӀодоб ракьалъул Гъазанавщиги, РакӀунибги, Унсокологи мадрасабахъ мутагӀиллъиялда 10 сонги рехана гьес, лъарагӀ мацӀ лъалевлъунги лъугьана гьев. Гьеб заманаялда эменги хун рукъалъул ургъел тӀаде ккарав Загьид имгӀаласухъе Бухараялдеги ун, гьесул ярагъ гьабулеб мастерскаялда лъабгогӀан соналъ хӀалтӀула. БитӀун, инкъилабалъул кӀвахӀи-гӀанхъи бахъиндал, Хунзахъ тӀаде вуссанава 1919-абилеб соналъ Дагъистаналъул халкъ кӀиде бикӀизе лъугьараб мехалда, халкъалъего къиматав КӀахӀиса ХӀасан устарасги МахӀачи рахъалде лъикӀилан, лъикӀал гӀадамал гӀадада гъуризаругеян абидал, Атаев Муслимил отрядалде хундерил гӀемерал гӀолохъаби лъугьана. Гьездаго гъорлъ хӀуррияталъе гӀоло вагъулев вукӀана Загьидги. Загьид кинав чи вукӀаравали магӀарулазе къиматав Маххулов МухӀаммадица бицунеб буго. Гьев берал чӀахӀиял, вага чӀурканал, тамахаб гьимиялъул, гӀодор цораб гьаракьалъул чи вукӀанилан абун. Мехацала Хунзахъ росулъ Загьид нижедаса кӀудиги вукӀун, Загьидил цо жуго гӀодове виччарав, гӀенеккарав чиги вукӀана, вукӀаниги, гъов вачӀараб бакӀалде данде тӀаде гӀадан сверули, Загьид сверун ккура, гураби рукӀуна ануар. Гьаб жо кин щиб жо даян балагьараб мехацала Загьидица сатирический къагӀидаялъул цо-цо кучӀдул рехсолел рукӀун вуха, гьадин дунги балагьана, гьедин рехсолаан. Загьид ХӀажиев жуго 90 къоялдаса нахъего цӀали бокьулев чи вукӀана. Революцияги ккана, бергьенлъиги щвана. Загьидица учительлъи гьавулев вукӀана. ЛъикӀ грамотный чиги вукӀун. Хадув Загьидица жуго хӀалтӀулев вугеалъул общественный бакӀалдеги активный гӀахьаллъи гьайзе лъугьана. Росулъ художественный самодеятельность гьуцӀараб бакӀалде вачӀун, дова цингиги жо малъун, цингиги гӀолохъазе кин къайдал жани выступать гьайили театралдали, гьеб жоги малъулев ана Загьидица. Гьеб театр дуца роль хӀанилан дида? Дица гьеб рольги хӀана гьени, ХӀаскъил Шамил театр бугеалда, дун случайно гӀадин кканил айз белха гьени. Гьеб, дун художественный самодеятельный кружокалда вукӀана. Гъоб, доб мехацал цинги нилъер магӀарул ясал сценалде рахъун кӀалъазе нечарал рахъарал цинги дова гъоза бугьтан лъолей гьедин гӀадат-гӀамал букӀанаха. Гьеб Шамилил гъос бахъар театр лъолеб махацала гӀарани рукӀана ниж, гӀарани, гъоб ХӀаскъил роль гьавулев чи лъикӀалъи гӀолохъай рукӀине арш кӀудияв чагӀи. Гъоба цингиги данде кӀалъазе чӀужугӀадан, данде рокьи гьавул чӀужугӀадан щолей йигинчӀо. Гумбет районалъул педкабинеталда цӀалулей йикӀарай ясалъ, яс разилъун дой ячӀана гъорлъ гӀахьаллъи гьабизейин. Гьанже гъоб рол бихьараб мацал, вацин каранде къазе кколеб батарацал, къвалакь ячин кколеб батарацал, гъолъа нет жинцеб гьабула гьел жи сурулел боталда жойла. Гъода абун гьарулев вукӀарацал, гъов Халиду Расул вукӀанин кколени, эсу гъовги вихьизавачӀун, ана гъов васгун цадахъ хӀалил жинцайилан дитӀи кверги битӀун, гьебал цо гьитӀин рол дицаги хӀамуан. Жиндирго тӀоцебесеб кечӀ гьес гьабуна «Бандал», ай контрреволюциялъул боял Хунзахъ росу бахъизейин тӀаде лъараб соналъ. «Колонисан тӀаде тӀурун унаго, тараран бачана чанахъабазда» абураб гӀадаб магӀнаги чвахиги жубарал жугьабаздалъун хъвараб гьелъ халкъалъего кӀудияб асар лъугьинабула. Атаевасул багӀараб отрядалъул аслияб гимнлъунги ахӀулеб кечӀлъунги лъугьана. Халкъияв шагӀир Загьид ХӀажиев, гьев вуго бищунго гьунар бугев, бищунго халкъалда гьоркьор жидер асарал тӀиритӀарал шагӀиразул, къокъаб сияхӀ гьел шагӀиразул, гьеб шагӀиралда гьоркьосан тӀоцевесезда гьоркьов рикӀкӀунев шагӀир. ГӀемерал шагӀирал руго халкъиял шагӀиралан цӀар кьурал, батӀи-батӀиял хӀукмуяздалъун, батӀи-батӀиял указаздалъун. Амма цӀакъ къанагӀат гурун гьечӀо шагӀирал, халкъалъ ургьил гӀезарун, халкъалъ рижизарун, халкъалъ жидецаго унго-унголъунги нуж нижер руго абун цӀарги кьун, халкъиялъун рахъарал. Гьеле гьединал къанагӀатал халкъиял поэтазул цоялъун ккола Загьид ХӀажиевги. Загьидил поэтлъиги гьелдаса нахъе байбихьана. Гьелдаса хадуб Загьид ХӀажиев Хунзахъ школалъул учительлъун хӀалтӀула ва кучӀдул хъвазе лъугьуна. Гьесул къамил къуват къойидаса къойиде къиматалде бахунеб букӀана. ВКПБ-ялъул членлъунги восула, партиялъул хӀалтӀудеги тӀамула. Доб мехалъ Хунзахъ бахъулеб букӀараб «МагӀарулал» абулеб областалъул газеталъул редакторлъун хӀалтӀула. 1934-абилеб, 1936-абилеб соназда журналистикаялъул ТӀолго Союзалъул багӀараб институталда Москваялда цӀалула ва рагъ ккараб соналъ «МагӀарул большевик» газеталъул жавабияб редакторлъун вачуна. 17 соналъ гьенивги хӀалтӀун, халкъияв поэтасул цӀаргун Загьид ХӀажиев уна. Ункъго орденги медалги шапакъаталъе щун букӀана. Амма гьеб мехалде халкъияв поэтас тӀоцебесеб 1931-абилеб соналъ биччараб «МагӀарул кучӀдул» абураб гемалъун 13 тӀехь халкъалъухъе щвезабун букӀана. Загьид ХӀажиевасул творчествоялъул кучӀдуз гуреб, баснябазги берцинаб бакӀ кколеб буго. «ЦохӀо цакьуги циги» абураб басниялде раккани гӀела гьезул къагӀида бихьизе. Лъималазе хъварал кучӀдузги Загьидил киналго асараз гӀадин школазул программазда цӀалула. ТӀахьаздаги тӀоцебесеб къоялдаса байбихьун, байбихьулеб бакӀ ккуна, кидаго гьедин букӀине батила. Загьид ХӀажиев вукӀана ракӀ-ракӀалъ советияб политикаялда божулев, гьеб халкъалдаги бичӀчӀизабизе гъуждул гурун гъорлъе лъугьарав поэт. ЦӀадаса ХӀамзатил нухтӀасанил абизе бегьуларо, щай гурогунха, жив шагӀирасул, жив чиясул жиндир нух букӀуна. ЦӀадаса ХӀамзатица тӀоцебе гъосие квербакъи гьабуна. ТӀоцебесеб кечӀ хъвараб мехалъ, «Бандал щущахъ рехизаризе». Доб Хунзахъ хабар букӀун буго хадина. Жиндицаго ХӀамзатица бицараб, ХӀажияс бицунеб жо буго гьеб. Гьаб кечӀ хъван батилъ кколила ХӀамзатица. ГӀадамал дандеги гьабун годекӀани, ХӀамзатица абун буго, гьеб кечӀ гьале гьав васас хъвараб бугилан, 21 сон букӀана Загьидил гьеб мехалъ. Гьелдаса нахъе гьудуллъиялда руго эл рукӀана. Асул кучӀдул дос цӀалун, досул ас цӀалун, цоцазе кӀвараб кумекги гьабун, цадахъ хӀалтӀулел рукӀана гъол. Ну, цинги жиндирго нухтӀасан инарищха Загьидги. ХӀакъикъаталдаги Загьид ХӀажиевасул цӀар тӀакӀго борхалъана гьесул пасихӀал кучӀдуздалъун гуреб, гьесул пьесабаздалъунги, «БагӀараб отряд» абураб къисаялдалъунги. Загьид ХӀажиевас хъвана «Вехьасул кечӀ», «ХъахӀилаб экран», «Макьу», «Ришват», «ЧиякӀо», «ВекьарухъанӀ» ва гьел гурелги цогидал рикӀкӀен гьечӀел кучӀдул. 1971-абилеб соналъ хасалихъе нилъедаса ватӀалъана лъикӀав инсан, унго-унгояв халкъияв поэт Загьид ХӀажиев. Вукъунги вуго гьев Хунздерил хабзалалъ. Хабалъ щивго вугониги, гьесул кечӀги ритӀухъаб рагӀиги магӀарулалгун хутӀана. Киназдаго тӀадаб жо гьел буго, кинигин Загьид ватӀалъи захӀмалъана магӀарулазе, хасго хъвадарухъабазе. Дурги къавмил тӀогьиб тӀухьи бекидал, кочӀол мегъил тана тах-шагьаралда, цоги халкъиясда къанал тӀупараб тӀадаб магӀу лъуна магӀарулазда. МагӀу бацӀцӀарабго цӀализе тараб, цӀар арал асараз сахлъиладай ракӀ, дур сармил рагӀуе магӀналъун хъварал, майндурил бакъназца къалъиладай ракӀ. Халкъияв поэт ГӀабасил МухӀаммад. Гьалеха, хириял телевизоралъухъ балагьарал, ахиралда щвана нижер передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, лъикӀ рихьизе хъван батаги.